Madi, butang hin soy ab para diri nahuhulos an iyo portahan, para an iyo bungsaran diri malagay, butangi niyo soy ab para diri mapaso. Dapat pinapaayos mo, madi, kay an it in front tim balay. Kadamo it iyo request, mga madi, kaya naman let's go! Magpapahimo kita nga anuwang! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gid dida la rumamay pastilan nga anuwang. So, an aton pag-ukoy ngadi, mga madi, malusak. Kay syempre, mga madi, adi kami it pinakabukid nga parte, mga madi, ha pabahay, na kun diin nag-uuran ngani. Ada kay, syempre, malagay-lagay, mga madi, pirmi na la mahugaw an akon singkadol ngan it akon ismagol. So, may-ada ko, mga madi, follower nga taga NHA, nagpakiana ako kung pira nga ba it available nga pinaka-space or meters, mga madi, hit pagpaayad hit soy ab. Ada kay gintagan kami, mga madi, hin 1.5 meters. Sanglit pa man, mga madi, pakatirok-tirok ko, mga madi, ada kay nagplano talaga ako nga magpasoy ab, kay labi na kon nag-uuran, nahadlok ako nga bangin mabalhin na si mother, ada kay problema na liwat nga anuwang. Tungod, mga madi, nga nakatirok-tirok hi Madi Kayang, ada kay syempre, waray na ako magruha-duha. Nagpaayad ako dayon, mga madi, pastilan. Nagastos ngani kita, mga madi, bisan la ano, ada kay ano pa man sugad hini, mga madi, ano, nakikit-an mo it imo pinagul-an. So, nag-extension na kita, mga madi, 1.5 meters, na kun diin, syempre, bato gihapon para at least terno la, mga madi, hit pabahay ngan it aton soy ab. Makuri man, mga madi, nga kahoy it at igbutang kay tsaka kitaon. Ngan kon mapapansin niyo, mga madi, o, may-ada niya pinaka-terrace ngan pinakabagan tindahan. Kay oo, mga madi, nagpaplano talaga ako, mga madi, nga tindahanan inin, mga madi. Syempre, para at least magkaada kami libangan, labi na hi mother, ano, kun waray dinhi, may libangan nga tindahanay. Ngan labi na kay may-ada kami baligya nga soft drinks, mga beer, Coke. So, mas maupay, mga madi, kung baga may-ada kita baga tindahanay para at least damo it pagpipilian it mga mamaralit. Actually, mga madi, asya ini an akon plano talaga, andito pa kami ha Dagami, nga once makalipat kami ngadi pabahay, maghihimo talaga akon tindahanay para may-ada talaga income nga masulod ha amon, labi na it amon pan-adlaw-adlaw, iyawat na la iparalit hin bugas ngan hin sura. So, kahuman, mga madi, kaayad an aton pinaka-soy ab, ada kay nagplano la ako, mga madi, nga magpaayad hin mga grills, para at least, mga madi, secure it amon pagkaturog, labi na it amon paglalakat nga waray kami didi, bisan waray bantay, ada kay sarado it amon portahan. Kay syempre, mga madi, di kita maaram it intensyon it iba nga nangungukoy ngadi pabahay, ano, bangin it iba mga kawatan. Sugad an akon bugtoy, Amalia, mga madi, ginkawatan, pastilan, bisan baga waray pa gud mga gamit ha sakob, ginkawatan, ano, say pa kami, mga madi, nga may-ada na makakawat. So, kinahanglan talaga secure. Nagpabutang gihapon ako mga CCTV, pati ha gawas ngan ngadi ha sakob, para at least kun waray kami ngada balay, namomonitor ko, mga madi, it amon balay ha sakob, pastilan. Update ta kamo, mga madi, it postura nga amon balay ngadi ha gawas. Let's go!